Os mae'r tipyn o weryru mynd mlaen yn dos. Yn wir. A dwi'n meddwl mae Gemma Paxford sydd yn mynd ar wobr gyntaf ar hyn o bryd. Mae'r het i ffwrdd ydi. Ond yn cynrychioli teulu Hadley o Frydfa Lotym a yn ogystal Ceri Fel. A'r ebol yma Lotym Phoenix. Mae'n ddifyr yn dywe ar gwrs yr wythnos i chi'n gweld gwynebau cyfarwydd yn dod nôl mewn i'r cylch i arddangos. Gemma yn wir, Gemma Paxford wedi gweld yma ddoe gyda'r gaseg Menai Courageous Lady. Ond heddi gyda'r ebol ar ran Ceri Fel sydd yn... Gemma'n gweithio i Ceri Fel wrth gwrs a teulu Hadley o Sir Gyfyrddin. Felly partneriaeth rhwng Hadley a Fel. Dyna ni, Ceri Fel o Gloucestershire a Brydfa Hadley, Brydfa Lotym hyd yn oed o Sir Gyfyrddin, fel mae'n digwydd bod. Rhaid wedi gweud Stewardiad yn neud gwaith ardderchog drwy'r wythnos hefyd. Stewardiad benywedd yn cadw cwmni i Mr Robert Howard y bore yma. Gyda'r adronec, mae gyda ni'r un teuluoedd yn stewardio bob blwyddyn. Delyth Simons, Delyth yn dod o Sir Benfro, a hi yw prif ffryllydd yn ysbyty Hwlffordd. Felly, yn fuddigol yn y gystadleuaeth yma lawr yn ochr y de i'r Merlod Cymreig Deip Cob a i'r ebolion, i'r adran gwrywedd. Dyma ni Lotym Phoenix yn derbyn y wop. A dyna ni cyfle i Lotym Phoenix i ddangos i harddwch ar ffaith i fod i wedi dod yn fuddigol yn y gystadleuaeth yma i'r Merlod Cymreig Deip Cop i ebolion o Gesig, a dyma chi yr adran gwrywedd. Llongyfarchiadau mawr iawn i Lotym Phoenix yn dod oddi wrth Hadley a Fel.